Governu loke provizóriu movimentu estrada diresaun Cristo Rei ba Dolo Kuan ba públiku. Hafoin iha sábadu ne'e, governu loke provizóriu dalan husi área Cristo Rei ba Dolo Kuan hodi bele fasilita sidadaun sira hala'o paseiu iha férias Natál no Tinan Foun. Tuir observasaun ekipa GMN iha domingu ne'e, transporte privadu hanesan karreta no motór hahú halo movimentu iha fatin referida. Aleinde ne'e, provizoriamente fasilidade sanitária iha fatin referida sei la kobra taxa. Maibé pesoál seguransa ne'ebé haknaar an iha fatin referida husu ba sidadaun sira ne'ebé vizita fatin ne'e atu iha konsiénsia, nune'e bele mantein ambiente moos iha fatin ne'ebá. Estrada ida-ne'e sei loke temporariamente ba tinan foun 2026, ba maluk sira sé mak hakarak bele asesu, bele motór karreta bele bá. Trek boboot sira-ne'e hela, tanba ne'e kan seidauk hotu ka lae, seidauk finaliza hotu. Ita mak hatene han de'it, lixu ne'e mak tau iha fatin. Hariis-fatin tesik ba ne'e bele uza ona. Uza ona, mas ida-ne'e sei gratuita, bele uza ona. Ida-ne'e mak selu tiha ona, mas ne'e sei sorin ne'e, ne'e bele uza ona. Estrada diresaun Cristo Rei ba Dolo Kuan sei loke ba públiku durante loron feriadu Natál no Tinan Foun, no sei taka hikas iha loron 5 fulan Janeiru tinan 2026, hodi kontinua obra konstrusaun. Ekipa kobertura, GMN.